Singx Nzung 65. Ceng Tin-Hungh weic ninh ceix longx haic nyei zingh nyeic. Tin-Hungh aah! Yie mbuo horpc zuqc yiem Si^on ceng meih, yaac jaauv sung yie mbuo laengz nyei ngaengc waac. Meih muangx baamh mienh daux gaux nyei waac. Baamh mienh yietc zungv oix daaih lorz meih weic mienh baamz zuiz. Yie mbuo nyei zuiz-nipc hingh yie mbuo nyei ziangh hoc. Meih zungv guangc mi'aqv. Meih ginv dorh daaih yiem nitv fatv meih wuov deix, se bun yiem meih nyei singx dinc nyei laatc gu'nyuoz nyei mienh duqv orn-lorqc. Yie mbuo ziouc buangv eix weic yiem meih nyei biauv, se yiem meih cing-nzengc nyei singx dinc duqv nyungc-nyungc longx. O yie mbuo njoux en nyei Tin-Hungh aah! Meih longc mbuoqc horngh nyei sic njoux yie mbuo, dau yie mbuo. Yiem jomc lungh ndiev caux go jiex nyei koiv nyei mienh, kaux meih maaih lamh hnamv dorngx. Meih longc meih nyei qaqv liepc mbong jiez daaih, bun cing meih henv haic. Meih bun koiv mbui nyei qiex caux wuom-laangc nyei qiex sekv, yaac bun maanc fingx nauc nyei qiex sekv mi'aqv. Yiem lungh ndiev go jiex nyei dorngx nyei mienh ziouc weic meih zoux nyei jangx-hoc gamh nziex. Meih bun mba'hnoi cuotv caux mba'hnoi muotv, wuov deix dorngx nyei mienh njien-youh nyei heuc. Meih goux ndau-beih yaac bun mbiungc njiec daaih, bun ndau junc haic. Tin-Hungh nyei ndaaih maaih wuom buangv nzengc. Meih yaac bun mienh duqv laangh ziqc, weic zuqc meih hnangv naaic liuc leiz ziangx ndau. Meih bun lungh duih mbiungc njiec laih ziangx nyei ndau, bun laih liuz nyei nie yuonh nzengc. Meih duih mbiungc mbuonv njiec, bun ndau mau ceix fuqv bun ga'naaiv zuangx hlo. Meih bun hnyangx-daauh bungx zuoqc. Maiv gunv meih mingh taux haaix yaac maaih siou-sengh. Yiem deic-bung-huaang nyei miev nyei miev-ciangv nyiemz haic. Mbong-aiv yaac njien-youh orn-lorqc nzengc. Miev-ciangv hnangv maaih yungh guanh zorng jienv. Horngz yaac maaih mbiauh cuotv buangv. Njien-youh lomh nzoih njien-youh nyei heuc yaac baaux nzung.